Kuat hnih Thesalonika bung 1nak. Paul le Silvanas le Timote in Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih ih um Thesalonika khua ih kawhhran hnenah Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin zaangfahnak le daihnak nan hnenah um hram seh. U le nau tla, nanmai thuhla ah Pathian hnenah lungawi thu sim ringring ding kan si hrimhrim. Cucu thil awm khal a si. Ziangahtile nan rinnak cu nasa zetin a ṭhang ih nan zatein pakhat le pakhat nan duhdawt awknak a karhzai a si. Cuticun hremnak le harsatnak pawl nan tuarnak hmuahhmuah ih nan tuarfeinak le nan rinnak ruangih Pathian ih kawhhran pawl lakah kan lo porh ṭheu. Cucu Pathian uknak ram hrangih mitling nan si theinak dingah Pathian ih thuṭhennak dik hminsinnak a rung langmi a si. Cuih uknak ram hrangih tuar nan si. Pathian thei lotu pawl le kan Bawipa Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha a pom lotu pawl parah phulei sam in a cakmi a vancungmi pawl thawn mei alh lakih van ihsin Bawipa Jesuh a lang tikah a lo buaitertu pawl kha harsatnak thawn lehrul in nannih buainak a tuartu pawl hi kanmah thawn colhnak a lo pek ding cu Pathian hrangah thil dik a si. A mithianghlim pawl ah sunloih si dingin le a zumtu hmuahhmuah lakah cawisan ding ih a rat ni ahcun, ziangahtile kan thu lo theihtermi nan rak zum. Cu pawl cu Bawipa hnen ih ta le a huham sunlawinak ih ta kumkhua siatralnak thawn hrem an si ding a si. Cuih ruangah kan Pathian in a lo kawhnak ah kawhtlak ih a lo ruat theinak dingah le a ṭhatnak ih duhzawng hmuahhmuah le nan rinnak hnaṭuan kha thil ti theinak thawn a famkimter theinak dingah tla thla kan lo camsak ringring. Cuticun kan Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak vekin kan Bawipa Jesuh Khrih hmin cu nanmah ah sunloih a si ding ih nannih khal amah ah sunloih nan si ve ding a si. Bung 2nak. Tuah u le nau tla, kan Bawipa Jesuh Khrih ih ratnak ding thu le a hnen ih kan ton awk khawm ding thu ah Khrih ih ni a thleng zo tiin Thlarau ruangah si maw, thu ruangah si maw, kan hnen ihsin kuatmi vek cakuat ruangah si maw, nan thinlung a hnin mai lonak dingah, asilole a buai mai lonak dingah kan lo dil a si. Zohman in ziang thu hmanah lo bum hlah hai seh, ziangahtile tluknak a ra thlen hmaisat ih hlohral fapa misual cu a lang lo ahcun cuih ni cu a thleng lo ding. Anih cu Pathian ti ih kawhmi hmuahhmuah asilole biakmi pohpoh do in an tlunah amahte a cawisang aw ding. Cuticun amah le amah Pathian vekin a tarlang aw ding ih Pathian temple ah Pathian vekin a to ding a si. Nan hnen ih ka rak um lai ah khan hi thu pawl hi ka rak lo sim hai ti nan cing lo maw si? Cun tuah anih cu amai caan te ih a lang theinak dingah ziangin a kham ti nan thei. Ziangahtile dan buarnak thuthup cun hna a ṭuan rero thlang. Tuih a khamtu lawng hin lak hloh a si lai hlan lo a kham vivo lai ding. Cule cuih misual pa cu a rung lang ding. Anih cu Bawipa in a kaa ih thlarau in a that ding ih a ratnak ih tleuh thawn anih cu a siatsuah ding. A ratnak cu thil ti theinak le hmuhsaknak le bumnak thilmak pawl thawn Satan ih hnaṭuannak vek a si ding. A hloral dingmi miding fel lo pawl bumnak hmuahhmuah thawn a ra ding. Ziangahtile annih cun rundam an si theinak dingah thutak duhdawtnak cu an rak cosang lo. Cun hi thu ruangah Pathian in an hnenah thuphan zum dingin nasa zetmi zumsualnak a thlah ding a si. Cuticun thutak a zum lotu dingfel lonak ih nawm awtu pawl an zatein thiam lo coter an si theinak dingah. Asinain Bawipa ih duhdawtmi u le nau tla, Thlarau ih thianhlimternak le thutak zumnak zarah Pathian ih rundamnak ah a tir in a lo hril zo ruangah Pathian hnenah nan hrangih lungawi thusim ringring ding kan si hrimhrim. Cumi dingah anih in kan Thuthang ṭha hmangin a lo ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih sunlawinak co ve dingin cuih ruangah u le nau tla, ding hnget uhla thu in siseh, kan cakuat in siseh, kan lo zirhmi thurosiah pawl kha kai hnget uh. Tuah kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori le Pathian kan Pa in duhdawttu a ngilneihnak zarah kumkhua hnangamnak le ruahsannak ṭha in petu cun nan thinlung lo thlangam in ṭongkam ṭha le hnaṭuan ṭha tinkim ah lo hngetter hram seh. Bung 3nak. A netnak ah u le nau tla, kan hrangah thla in camsak uh. Cuticun Bawipa ih thu hi nan hnenih a rak si bangin a karhzai ih sunloih a si theinak dingah le thuruat thiam lo le misual pawl hnen ihsin runsuah kan si theinak dingah, ziangahtile zohman in rinnak an nei lo. Asinain Bawipa cu a rinum a si. Anih cun a lo dinhnget ding ih thil ṭha lo lakah a lo kilkhawi ding. Cun nan thuhla ah thu kan lo pekmi pawl hi nan tuah ding ih nan tuah vivo ding ti Bawipa ah zumhngetnak kan nei. Bawipa in nan thinlung kha Pathian duhdawtnak lamah le Khrih ih tuarfeinak lamah lo hruai ko seh. Tuah u le nau tla, kan hnen ihsi nan ngahmi thurosiah vek ih nung lo le daan lo vek ih feh unau pohpoh hnen ihsin dungsip dingah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thu kan lo pe a si. Ziangahtile nanmah rori in in thlun dan ding nan thei. Ziangahtile kannih cu nan lakah daan lo vekin kan rak nung cang lo. Zo ih sang hman a lakin kan ei dah lo. Nan lak ih mi zohman kan lo tihautak lonak dingah a sun a zan in rethei zet le zonzai zet in kan ṭuan sawn a si. Thuneihnak kan neih lo ruangah si loin in cawm ding nan zohṭhim ding ih kan tuah awk duh ruangah a si sawn. Ziangahtile nan hnenih kan um lai hmanah hitiin thu kan rak lo pe, mi zokhal hna a ṭuan paih lotu cun a ei khal ei hlah seh, tiin. Ziangahtile nan lakih mi hrekkhat cu daan lo vekin an feh ti kan thei. Hna hrimhrim ṭuan loin an vak tawi rero men sawn a si. Tuah cutivek minung pawl cu daite ih hnaṭuan ih anmai rawl ei dingin kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thu kan pek ih kan forh a si. Asinain u le nau tla, thil ṭha tuah hi ning hlah uh. Cun mi pakhatkhat in hi cakuat ih kan thu hi a awih lo asile, cupa cu hminsin uhla a ning a zah theinak dingah kom hlah uh. Sihmansehla ral vek cun ruat loin unau vekin nun sim sawn uh. Tuah daihnak Bawipa rori cun ziangtilam khalin daihnak lo pe camcin hram seh. Bawipa cu nan zate hnenah um hram seh. Kei Paul in ka kut rori ih cibai ka lo buknak a si hi ka cakuat kip ih hminsinnak a si. Hitiin ka ngan ṭheu. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh. Amen.